Jesu waseNazarethe, Thixo wethu onamandla onke. Uthi bawezwini lakho abathembele kuwe awusoze ubadanise. Thixo wethu onamandla onke, ithemba lethu likuwe ngegama likaJesu waseNazarethe. Abantwana bakho, Thixo wethu onamandla onke, bayafunda, bafundile. Thixo wethu ophilayo, kodwa nguwe Thixo wethu onamandla owenza the final egameni likaYesu waseNazarethe. Siyabathandazela, we surrender iingqondo zabo, iintliziyo zabo, imizimba yabo esandleni sakho. We surrender Thixo wethu into your hands ngegama likaJesu waseNazarethe othembele kuwe awungeze umdanise Thixo wethu ophilayo awusoze ubadanise ngegama likaYesu. We surrender these examinations into your hands. Sebefunda, sebebhala, we plead the blood of Jesus, the blood of the Lamb of God. Mayalabasatha, guide them, Holy Spirit. Bancede ezintweni zonke. We speak wisdom, we speak knowledge in the name of Jesus. Ngoba wena Thixo, you are the spirit of knowledge, you are the spirit of wisdom, you are the spirit of understanding, you are the spirit of counsel. Holy Spirit of God, counsel them, give them wisdom, give them understanding. Bafundile bayazi, kodwa Thixo wethu siyathandaza ngegama likaYesu, sibopha yonke imimoya in the mighty name of Jesus. Abasoze behluleke, they can do all things through Christ who strengthens them. Ilabasatha phaya, ulibasatha phaya, ithaphakasuya kwizikolo ababhalela kuzo. We plead the blood of Jesus, the blood of the Lamb of God. Ngegama likaYesu sithetha ukukhanya in the mighty name, in the mighty name, in the mighty name. We speak divine wisdom. Oh, shanda basatha. Othi wethu abalapha bonke sithetha impumelelo, akho nonke zokufeyila. We decree and declare in the mighty name of Jesus. Siyakukholelwa Bawo, awuzange usiphoxe, sazubaphoxe nabo in the mighty name of Jesus. Siyabonga Thixo wethu ophilayo. Thank Oh, you, thank you, Jesus. Jesus. We may be seated. Because of what we have learned, we go to isidingo zethu sipholile. Amen. Siyeke, izwi lenkosi libukhali macala. We receive light as well as this light. Amen. Quickly ngicela sifunde le verse and then sizawuthandazani. First Corinthians chapter 4 verse number 1. No Luka 16. No Luka chapter number 16. Phakathi kwezinto ebezicele ukuba sithethe ngazo beziyibonile isihloko sethu. It's attaining excellence. Amen. It's attaining excellence. When in definition yegama lithi excellence, it's a state or a quality of being exceptionally good or outstanding. Amen. There is the excellence efumaneka in the quality of umsebenzi owenzayo. Then you become outstanding in your work. There's excellence efumaneka kwi-performance. Yokuba i-benediction ntontoni zonke izinto kunikwa outstanding achievers. Amen. I-excellence usube umntu emithe the maximum standards. Wawugqibe wazishiya kakhulu. That is excellence. Amen. You hit minimum standards, you are mediocre, you are average. You hit maximum standards, you are a top performer. The moment you exceed them, then you enter into a space that is called excellence. Outstanding. Amen. Jesus. Now, i-excellence ndiyafuna ukuthi ayithandazelwe. Amen. Ndiyafuna ukuthi I want to submit for your excellence, you don't pray for it. Primarily, mandiyifake le. Ithi primarily, you don't pray for it. Amen. It's interesting uba i-excellence I found uba inee-demands zayo eziyenza ibe khona. Amen. Now, kukho ii-areas ezininzi in any ke ku-excellence kukho positive side na excellence kulo umntu ekwazi uku-excela gqwese nasecaleni linjani eli-negative. While I was busy praying, I remembered ndathi ndasigugulisha esa story because sasisikhulu. There was a man, his name was Ananias Mathe. Bantu bamkhumbulayo? Yes, Lord. Okay, no. Abakhona abantu bamkhumbulayo aba-1000 ayamkhumbula. Okay. Amen. Now, uAnanias Mathe wayenguguluva womgulukudu oxakileyo. Amen. When I read the article ibingaye ithi in 3 days waqhekeza izindlu eziyi-27 eyedwa, wapoyizina wabulala izinja eziyi-17. Ii-cases zakhe, over 70 cases ezi-against igama lakhe, kukho aggravated assault, murder, rape, burglary, robbery. In 2005 he's the only man who ever broke from prison, C-Max prison, waphuma ngevasilina efestileni engaka. Amen. Ndathi ngo ndibhizi ndijonge isitori sakhe, ndathi, "Hey, this man had a spirit of excellence. He had attained." Manje sifuna attain the spirit of excellence. UMathe, he had attained. Amen. And kwi-craft yakhe wayesi-specialist. Amen. The same way uNimrod kuGenesis chapter 10 ithi he was a mighty hunter before God. Amen. He was an excellent hunter. No one wayesogqitha uNimrod ozingela. Yawugqiba ithi uNimrod ngaphezu kokuzingela, he was an industrialist. Wayesakha iidolophu. He built the city of Nineveh, uNimrod. He built cities. Excellence. Amen. If we have time, we're going to. Amen. Funa sifaka kuLuka. Kodwa ifuna sibone uba i-excellence ayiphelelanga in preaching. Amen. Even in preaching, we have to excel in preaching. Amen. La mzalwane u-Isaac. There are three stages of his life awaye-excele kuzo. Amen. The Bible says, ukusukela kabatata wakhe, he dig wells. Ezintwana zakhe benazo. And then he was so good ekugrumeni amaqula. Ugrumba iqula funeka uhambe lo mhlaba ulapho would be good uba kuphume amanzi kuwo. Yabona? Yile nto yenziwa ngamaTshayina akhupha igesi emanzini, akhupha i-oil emanzini. Yabona? So kulapho kwalo Isaac wayesehla ekhangela amaqula ewafumana. Avalelwe kweli athi iside lena kuba sesaxabana. Amke kwela lizwe ndigqiba. Amke aye kuyokhangela indawo afika abuye nequla. Amke afika kwenye indawo abuye nequla. He had perfected the craft of digging wells. In case ucindezela ngamanzi, ii-wells is resources. You must know how to find resources in economy ekuthiwa kuyalanjwa. Oh, Nkosi yami. Okwesibini, ulanduka kuthiwa he was rich, wabagxothwayo ngabazalwane bakwelizwe kule eYiphutha, bathi, "You have become exceedingly great than us." Amen. Kuthiwa he was great, etyebe yi-livestock investments. Amen. Investments, etyebe yintoni? Livestock. Laa mzalwane uIsaac. Okunye, wayenabasebenzi abaqashiweyo. Amen. So this man excelled in holding craft yakhe. He excelled in farming and livestock. He excelled in owning a business eyifemeli yakhe and having employees ezizii-servants. Not once sive kuthiwa kukho i-servant ebalekileyo. Excellence. So in all these areas, this man was excellent. When Rebecca did not have a child, this man was not only excelling in physical things ezingamampunge zalapha. He went to God and pleaded the case, "Thixo, we need children." And the Bible says uThixo wamva, wasivula isizalo. So he did not only win ebantwini, but with God he excelled. Oh, hallelujah. Cela usifundele le vesi, sithandazele. Andithandi sixhomele. First Corinthians chapter 4 verse 1, Lucas 16, Lucas 16. Mhlawumbi sawufunda indaba eyi-1 xa sithandazele. Verse 1. Yes. This then is how you ought to regard us, as servants of Christ and as those entrusted with the mysteries God has revealed. Yes. Qhubeka. Now it is required that those who have been given a trust must prove faithful. Now I want to say there are three areas ebesizawuthetha ngazo ezidimandwa yi-excellence. Amen. If we want to be excellent and excel, we have to pass these areas. Zii-basics. Zakhelwe phezu koHebrews 6 verse 1. Amen. UHebrews 6 verse 1 uthi, can we go back to elementary teachings? Ezi zinto zezomntu who understands and gets the elementary teachings. Amen. Time will allow us to go to those elementary teachings. Repentance from dead works, which means nokusindisiwe, and you understand ubunzulu bokuhlangulwa kwakho ekufeni nguYesu. Amen. Six of them, it was phayana, Hebrews 6 verse 1 to 6 uzijekishe. And then once sewukhona kukumkanini, you want to excel. Amen. I wanted to count three things ezingekho kuphelelanga kwezo ziyi-three. Amen. But I wanted to count ezi-three. One of them is faithfulness. Amen. Amen. One of them is faithfulness. The second one of them is diligence. The third one is focus. Asizukwenzi zofuna le eyi-one, i-faithfulness le. Yabona? So ithi le ndawo, if you are a steward, umuntu ogciniswe into, you are expected to be faithful. If faithfulness awubuzwa, if inkosi igcinisile yathi siyakhonza ngo-6, you are expected bese enkonzweni ngo-6 because you are a steward. Amen. That's why ngiyakhathaza umzali xa ndifike bethi, "Hey, Brother Jacob, ubuphi? Sivalelekile." I'm a steward endafeni. Because as a steward in a second service, it's expected uba ndibe early, ndivule. Nawe njengegosa in the house of God, you are expected to be here early. Amen. Amen. So, kuthi le ndawo lena, you have to be faithful. If we're chasing the excellence, not to obtain it, without the faithfulness, forget. Pray and fast, no excellence. Amen. So, le ndawo besizayifunda ikuLuka, asisayanga kuyo ngoku. Amen. Phana kuLuka. There was a rich man yayinike this guy ibamba imali warobha abantu lo. Yabona? Warobha abantu weva uba ikumkani inkosi yakhe is coming against him. Wagqibe wahamba bayozenza mnandi ebantwini abe bebamosha. Kodwa utyala malini le mali yathobela nokuthi wazithandisa ngabantu. Amen. And then uthi Yesu when he observed yonke le nto kalena, he compliments this guy. Amen. Yagqiba uYesu ukhupha isolotya phaya elithetha nge-faithfulness. Uthi he who has been entrusted with little will be trusted with much. Amen. Uba uthembeke ngale nto incinci uzovula ifestile enkonzweni qha. There's a chance inkosi iza kuthemba ngale nkonzo because you are faithful in ntoni? Amen. UMoses uyastruglisha nguye yedwa ithi inkosi thatha aba bantu uzofaka into wakhe. Uthi give men to be leaders of tens, to be leaders of fifties, to be leaders of hundreds, to be leaders of thousands, to be leaders of tens of thousands. Why abanye bephatha tens of thousands, mna ndiphatha 10? Laa mntu zange aqale ku-tens of thousands. Uqale being faithful with lo mntu umnye. What are you faithful? Inkosi ithembe ngantoni wena? That's the question mhlawumbi that we can pray on. Amen. What are you excelling kuyo? Here. Not far. Apha. Amen. Ithi le ndawo, if you are faithful ngento engeyo yakho, you will be entrusted by your true riches. Amen. Which means because it does not only measure your faithfulness in into eziningi. The second deeper layer is that he decides whether to give you true riches. You know true riches? The spiritual riches. Zii-riches ezingenawuthathwa ngamanundu neentoni. But if he wants to give you these spiritual riches you are fasting and praying for, he checks how faithful are you ngezinto zenkosi, ngezinto zabantu ekugciniswe zona. If umntu entrusts you into yakhe, can you keep it? If you can keep it, there's a chance you can be trusted with your true riches. Amen. So the door to spiritual gifts is not only fasting and prayer. Only there are two riches you get when you are faithful ezintweni zabantu. Oh, Nkosi yam, ngicela sibalamele sithandazele. Basho nje ezinto. Faithfulness is a requirement in the journey of attaining excellence. No excellence, no faithfulness. Amen. And the beautiful thing about faithfulness, ibonakala kuwe, yawugcina iphume kuwe. Amen. Amen. Inkosi mayisincede. Isenzele inceba as we chase the excellence. But sijonge the basics. Mhlawumbi we could talk about the spirit of excellence zasekudaniel, we talk about that spirit. But uDaniel had achieved faithfulness. Wathi andinozingcolisa. Noba ndiselizweni, I cannot ngcolisa me. The guy was faithful to God. Xa bebulawa wathi yeyi kumkathi sinike ithuba siyathandaza. Because he was a steward. Wathi mandiyothandaza. Amen. So before you attain that spirit so that we can fly, let's achieve the basics. Amen. Also, cela sebenzela. Bawo sibonge kakhulu Nkosi izwi lakho likukuphila kuthi lingamandla okukhonza uNkulunkulu ongcwele ulithetha kuba usazi ukuba lona liyahlamba emphefumlweni wethu. Baba wethu namandla uthetha ngokuthembeka. Thixo wethu mhle kangaka, sikhonza wena. Uthi Nkosi, uma sithembeke kwinto ezincinci, uNkulunkulu oncineyo olula ingalo yakho yokholo lwethu ukuze usibabale nezinye esingazifunanga. Nkulunkulu ongcwele, nabo abantwana bakho Nkosi baphambi kwakho. Thixo wethu namandla ke mabangafuni into ezinkulu beshiya Nkosi ezincinci. Baba wethu namandla ukuthi abaFarasi baginye ikamela. Baba wethu namandla bekhetha imbuzane. Thixo wethu namandla siza Nkosi nokholo kuwe. Songezelela ukholo lwethu. Baba wethu namandla ukuze sibone ubuhle bakho. Baba wethu namandla sinika amandla okukhonza. Nkulunkulu ongcwele singena siphuma kule ndlu. Baba wethu namandla sikhalimela umoya wobuvila. Thixo wethu namandla onke ekuzakheni. Elowo Nkosi nalowo Thixo wethu namandla makabe nombiza omhle nomxhelo omde ekwenzeni izinto zakho. Mele ulibala zezethu Nkosi ziqale kwezakho. Baba wethu namandla ngoba wena unamandla okuphila. Thixo wethu namandla athi uPetro singayaphi. Thixo wethu onamandla xa sinomka kuwe ngoba nguwe wedwa Nkosi onamazwi obomi. Thixo wethu onamandla egameni likaYesu waseNazarete uthe uyasetyenzwa Nkulunkulu ongcwele elona noma kagcwalise enze imigudu Nkosi kugcwalise ubomi ingqondo yakhe. Thixo wethu onamandla ukuze xa kubhalwa ngomso Thixo onamandla akabhali into ekhoyo moya ongcwele aphezulule Baba wethu onamandla kwinto abazifundileyo bese yobhala abantwana bakho kwingcwele Thixo wethu onamandla sivusa ukhwele Thixo wethu onamandla ngoba wena izwi lakho linto ebulalekayo Thixo onamandla ukuba nesivuno Thixo onamandla banike ingcinga Baba wethu onamandla bakuphelele ukhona Thixo onamandla lula isandla sakho bakhumbuze izinto ezibazifundileyo siyabulela ke bawo Thixo wethu onamandla nceda nomkhonzi wakho othetha ngayo kule ndawo ininzi into ebenoyithetha empilweni yethu ngoba siyakhiwa Thixo wethu onamandla ufuna umkhonzi othembakeleyo negosa elithembakeleyo endlini yakho siyabulela ke bawo Thixo wethu onamandla nceda impilo yethu sizagoduka abanye abawathola amandla nika amandla okukhonza wena Nkulunkulu ongcwele khalimela imimoya elwa nempilo yethu Nkosi ukuze singaphumeleli kodwa uloyiso lonke lusenkosini enguwe Thixo wethu onamandla silindele iziphumo zababhalayo Thixo wethu onamandla ukuphela konyaka Thixo onamandla uke baziphume zikaqamba uluntu longcwele bayongena eyunivesithi Thixo wethu onamandla obiphumelele yonke isesandleni sakho siyabulela ke Nkosi fakile into lakho bapurifye ezinakwenamandla siyabonga Nkosi entweni zonke thembe wena egameni linkosi Yesu Kristu waseNazaretha amen. Jesus.